Chevapain dice hola. Estamos en un nuevo Historias de Coches de la segunda temporada. Y bueno, pues en esta ocasión vamos a hablar acerca de un coche que tiene el mismo nombre de un siguiente casting. Evil Weevil. Así es, amigos, vamos a hablar acerca de uno, pues, del Turbo Racing. No así que como me lo haya conseguido, sino que vamos a hablar uno con asemejación de nombre, que es el Evil Weevil, del cual este casting, la primera edición fue en el año 1991 y se sigue fabricando hasta el día de hoy. Y que bueno, pues esta variante, la que están viendo en sus pantallas, es la del año 2015, de cual me retracto de haber dejado la color moradita, la de ese año obviamente, porque la moradita que tengo es la del 2020. Chéquense nomás esta hermosura de Evil Weevil Street Beast por dos. Uno del empaque porque está más nuevecito, y otro de un empaque de dos, así que está un poquito más usadito, un poquito usadito. Pero bueno, este es un Evil Weevil Street Beast, porque el otro Evil Weevil es, como habrán visto anteriormente, hace un minutito con 20 segundos atrás, pues sería el Evil Weevil del videojuego Hot Wheels Turbo Racing, del cual ese casting es un Volkswagen modificado que sale solamente en las líneas de Redline, el cual ese temita ya es un poquito complicado, porque son complicadas de conseguir, o sea, son Redline, o sea, mucho valor, antigüedad, color Spectral Frame, que le da un toque así full valor. Así que no sé si me expliqué bien, pero bueno. Así que bueno, de eso sería acerca, hablando de el Evil Weevil. Así que bueno, aquí está el Evil Weevil de Street Beast. Y que ahora nos vamos con los reviews. Así que vamos. Aquí estamos en el videojuego Hot Wheels Turbo Racing, el cual vamos a jugar con el coche al que se le hizo su historia. Déjenme elegir primero de vista, que va a ser la misma como la que hicimos en el Purple Passion, de cual la historia se la dejo en la descripción. Y como ahora vamos a jugar con este de aquí, el Evil Weevil. Evil Weevil. Así que vamos. Give me fuel, give me fire, let me down the side of the side.